Hallelujah. Amen. Hallelujah dendeni. Amen. Likuriko mchinza mshumo kwa chipida yechi. Ati mtu wa mbesa. Atinga jina na 1 minute. Likonania hui anyafi Stanley. Nelu mvizango li zamani. Eli zinando muhina lonenga 2008. Ndicho wona karakter yawe ichikwana na umutambi wa generation wa bati zamani ngandira yestenli aba aklini ngayo ndamuhina eli zina la zamani Watu ari pale bana. Okay, ndidoisa panda na msuchi kwetu wa posho ndiko amba na Stanley ngamanda kulisa bacho. Stanley ni kotama ujera ka eli duvala vola na mti. And it's not all about the wedding. Mushimo murwane ukambingana, mushimo murwane ndi wabo bana mfumakazi wabo mudini. Neringa celebrate hapa marabone zvikabone olbaste bafate mudi wopatha. Ne bone na Alice ndiyabvazono tanganisa hani mutu we atomobona Alice atiko dafa na mdimeli odaka Stanley ndinne na duwa lamsi atiko utsa ndovadi na Stanley reima hapo Alice ya wako kiyo utsaone ba atsa then batuwa nenda uwa atunya gwambesa ngazo mara Stanley diko pezisa atingambesi Batu bashu Stanley nendo guda uri huna rufuno rwa kumashangoni omtanga atitangana na hoye mtu baba che batukunga manda ndikumbura nga chipinga chaone Stanley nditangana yanga utomperanga mwa mti nga chipinga chaone waba batu bachitomofunana rineka vone roba sato pfazwa ndeme ufi huna ufunana ne roba risowoto jionga nduto pya ndofara mwana zogumaneko mana bo Stanley ngaka ukondera habo bashikisa nyimwa minga pa bacheka rufuno nendi kombo ndoguda kabone ende zeba zita rikopa ritko bafunanga manda sakona nizabo ngori asine kona niyabo ndindo tengo rungaside batu bote ndikombo rwalita batu naneriko dawule babaone asutwambo linane kamwe arizifune zeba zita bosenga chimwe chipinga su zvakonda shangoni rikowa chivuwa madosika ndorumu Womleya akabadinga ngeno phansi bakashotha ngeno phansi.